Psalm number 18, chang 1na pat chang 50 chan. Athupi: Pathen in ahuhdoh a David labol. 2 Samuel bung 22, chang 1na pat chang 51 chan. Lalamkaipa henga Pakai lhachapa David labol. Hiche lah a kisei thusei ho jouse hi Pakaiyin amelmate le Saul khutna kona ahuhdoh nikho a David in Pakai henga la ana bol a ana sei ahi. Chang 1. Vo kahatna Pakai, keiman nang kangailui. Chang 2. Pakai chu kei dia kakiselna songpi, kakulpi le eihuhhingpa ahin, a-angsunga kiselna kaneiji ahin, kalumdal a pang, eihuhhinga pang, maicham saki tobang chule kakulpi dettah ahi. Chang 3. Vahchoi dia lomtah Pakai henga kataovin, kamelmate a konin eihuhhing tai. Chang 4. Thina khauvin eikanchal soh tan, manthahna lui hoh tui longin eilonvuh tai. Chang 5. Noimi gam khauvin eihelchah soh tan, kamasanga thina ding thang akikam soh tai. Chang 6. Kagenthei hesoh phatnin Pakai jeng kakouvin, eipanpi ding ka Pathen henga kataove. Ahouin sunga konin Pakaiyin ka-ogin ajan, kataona ogin chu ana beng teni a alut tai. Chang 7. Chutah chun leiset akilingin ling akihotne, leiset bulpi jouse le molsang jouse jong akithinge. Pakai alunghan phat chun ling akihot jengin ahi. Chang 8. Pakai nahhoma konin meikhu ahung kitungdoh jen junin, akamsunga konin jong mileu vam hel thei meikou ahung koudoh e. Hiti hin akoma konin mei-al al lenglungin ahung kitungdoh in ahi. Chang 9. Pakaiyin vanjeng jong asonkonin ahung kumlhai. Meibang lhangkhal kihehpi jong ahin chotphan ahi. Chang 10. Pakai cherub chunga atouvin alenge. Khopi hui jong lhavingin amangin ahung loi jenge. Chang 11. Meilhang muthim lah a ahungin akimvel jing chehnin abole. Aloupina meibang lhangkhal kihehpi chu tui toh akihalin ahi. Chang 12. Amasang vah pempum lai meilhang lah a konin meikong ahung pah lahlah in gel ahung lhai. Chang 13. Pakaiyin vanmun jousea van akithinsah in, hatchungnung chun a-ogin thongin alhai. Meikong ahung pah lahlah jin, gel ahung lhan ahi. Chang 14. Pakaiyin thalpi ahin kapdoh jin, mitin anojam ji e. Kol aphetsah in, mitin vaipi athecheh soh hel ji e. Chang 15. Kol aphet tengle twikhanglen toh geigei jin akimun, leiset bulpi jouse jong akeuvin aum ji e. Vo Pakai, nangin napho a, nanah nakhonkhum teng chutia chu umdoh ji ahi. Chang 16. Pakaiyin chunglama konin jong eihin sang jin, keima eituh jin eikaidoh ji e. Twipi kinong lai jenga jong chun Pakaiyin keima eikaidoh jin ahi. Chang 17. Pakaiyin kamelma hattah koma konin jong eihuhdoh jin, ahat behseh jeh uva thoh lellel a umte a kon jengin jong Pakai chun keima eikaidoh in, eihotbolte a konin eikaidoh e. Chang 18. Hitobang miho chu hamset kato nikho a eilonvuh a pang ji ahiuvin, ahivangin kei dingin Pakai bou kapansatna ahi. Chang 19. Pakaiyin gam ong len lai laiya eipuidoh jin, kachunga akipa jin eihuhdoh jie. Chang 20. Keima kadihna jeh in Pakaiyin kipaman eipen, kakhutna thilse kabol lou toh kithuh in eibolpeh nai. Chang 21. Ajeh chu keiman Pakai chonchan jouse kanit jingin, ka Pathen koma konin gilou tah in kapotdoh khapoi. Chang 22. Pakai chondanna jouse chu keima maiya akilang jingin, achonna dan jouse jong donlouvin kanei khapoi. Chang 23. Pakai angsunga nolna beijin kaumin, themmona beijin kaum jing theije. Chang 24. Hijeh chun kadihna dungjuijin Pakaiyin eibolpeh jie. Amitmu a kakhutna thilse bol lou kahi jeh chun, Pakaiyin keima hi akitoh bep in eibol ji nai. Chang 25. Mi kitah chu nangin jong kitah in nabol jin, nolna bei mi chu nolna beijin nabolpeh jie. Chang 26. Alungtheng jong athen bangin nabol jin, mi lungkon jong chu akon bangin nabol jie. Chang 27. Ajeh chu nangin nam kinemsahte nahuhdoh jin, mitol le lu a mi vele ho vang chu nasonlha jie. Chang 28. Pakai, nangman kathaomei neivahpeh jie. Pakai ka Pathen in kei dia muthim lah jeng jong nasalvah soh tai. Chang 29. Nangma panpi jal a sepai hon khat jong kanoigoi ding, ka Pathen thahat vanga palvum jong kachopkhup ding ahi. Chang 30. Hiche Pathen hi alampi jong nolna bei ahin, Pakai thutep chu adih monge, ti akiphotchen e. Ama kisonpi a ahenga kisel jouse dingin, Pakai chu luma pang jing ahitai. Chang 31. Ajeh chu Pathen kiti chu koi dang ham, Pakai hilou ham? Songpi suna kisung jeng chu eiho Pathen hilou ham? Chang 32. Hiche Pathen hin kei jong athahatna eihon jinga, kalamlhah jouse jong athetngim jing ahi. Chang 33. Pathen chun keima kengphang teni jong sajuh kengphang tobangin asemin, munsang lai laija jong dettah in eidinsah theije. Chang 34. Pakaiyin kakhut teni jong galsat din ahilhilin, hijeh chun kabanjang jeng jong sum-enga kisem thalpi jen akije theije. Chang 35. Nangman mi nahinsona ji huhhingna chun, lum kidalkhum bangin neidal chun, nakhut jet lamin eipanpi jing jengin, nangma kithopi hin thupi tah eisoi. Chang 36. Nangman kakalsutna ding jeng jong ong lentah tah neipen, hijeh chun kakengphang teni jong kalhonal poi. Chang 37. Kamelmate nung kadela ahile, abonchauvin kaphan kamansoh tai. Abonchauvin kasugamhel kahsen kahung kile kit ji tapoi. Chang 38. Abonchauvin melmate chu kasatchap jin akithou tapouve. Apumpin kakengtoh a akijam tauve. Chang 39. Ajeh chu nangin galsatna muna din, thahatna jouse kongchen kichen banga neichenpeh a, eidelkhumte jong chu kanoija nakijamchapsah ahije. Chang 40. Nangin kamelmate chu kamasanga naleheijin najamsah jin, thet le hotna eibolte chu kasugamin kasugam jin ahi. Chang 41. Amaho chu akap uvin kithopi ding akou kouvun, koimacha akithopi diu aumpoi. Pakai henga ataovun, aman la adonbut pouve. Chang 42. Ken amaho hi khohui masanga leivui kithing bangin kathing ngimselin, kholai dunga bonlhoh kiphet ngim bangin abonchauvin kaphet ngimsele. Chang 43. Mitin vaipi kidouna lah a jong nangman neihuhdoh jin, namtin vaipi lah a keima hi apipu penin neisem ji e. Keiman kahetphah louhel mite jong kei din lhachan ahung pang uvin ahi. Chang 44. Amaho hin kathu ajah jah uleh kathun anung jeng jiuvin, gamdang miho jeng jong kineosah tah in kahenga ahung uve. Chang 45. Gamdang mite chu akiphalam behseh uvin, lungthim mansah hel theijin kiti hot hotnin ahung ui. Chang 46. Pakai ahing jinge, kasongpi tobang Pakai nunnom hen. Kei dia huhhinga pang ka Pathen chu choi-anin um hen. Chang 47. Kei dia phula pang Pathen chu mitin vaipi kanoija sonkun Pathen jong ahi. Chang 48. Aman kamelmate a konin jong eihuhdoh tan. Hitobang hin nangin kakidoupite chunga neichoisange. Pumhat jenga mi nol lelete a konin jong nangin keima neihuhdoh tai. Chang 49. Hijeh chun vo Pakai, namtin vaipi lah a nachoi-an inge. Chutengle nangma minin vahchoi la sange. Chang 50. Pakaiyin alenga atunpa nasatah in gal ajosah in, thao anusa lengpa chu long louvin alungset e. Hitihin David le ason achilhahte chu tonsot tonsot geijin alungset jing jenge. Psalm number 18, chang 1 na pat chang 50 chan.